Hello IELTS friends. අද අපි කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ මේ වීඩියෝ එක අරා IELTS speaking test එකේ ස්වභාවය පිළිබඳව. ගිය සතියේදී අපි ෂෙයා කරපු වීඩියෝ එකේ ඔයගොල්ලෝ දකින්න ඇති IELTS exam එකේ speaking test එකට ඔයගොල්ලෝ පැමිණීමට පෙර මොන වගේ සූදානමක් කළ යුතුද පිළිබඳව අපි සාකච්ඡා කරා. මම හිතන්නේ ඔයගොල්ලෝ මේ වීඩියෝ එක බලන්න ඇති. ඒකෙදි අපි කතා කරා IELTS exam එකේ speaking test එකට ලකුණු ලබා දීමේදී සලකා බලන ක්‍රයිටීරියා, ඒ ක්‍රයිටීරියා වලට අපි සූදානම් යුත්තේ කෙසේද? ඒ සම්බන්ධ කරුණු අපි විශාල ප්‍රමාණයක් අපි last week එකේ අපේ වීඩියෝ එක හරහා ෂෙයා කරා. ඔයගොල්ලන්ට පුළුවන් මගේ win IELTS YouTube channel එකට ඇතුළු වෙලා IELTS speaking test part 1 කියන මාතෘකාව යටතේ තියෙන වීඩියෝ එක හරහා සිංහල භාෂාවෙන් මේ පිළිබඳව අවබෝධයක් ලබා ගන්න. අපි බලාපොරොත්තු වෙන ඉදිරියේදී අපගේ වීඩියෝස් ඉංග්‍රීසි භාෂාවෙන් පවා ඉදිරිපත් කරන්න. දැන් මම සිංහල භාෂාවෙන් තමයි මේ ඉදිරිපත් කරමින් සිටින්නේ. ඉතින් අද අපි බලමු IELTS speaking test එකේ exam එකේ structure එක, exam එකේ skeleton එක කොයි වගේද? කොහොමද මේ exam එක සකස් වෙලා තියෙන්නේ? ඒක ඉතාමත්ම වැදගත්. ඔයගොල්ලෝ දන්නවා අපි ක්‍රිකට් ගහන්න ග්‍රවුන්ඩ් එකට යනවා නම් අපි යන්න කලින් දැනගන්න ඕන පිච් එක කොයි වගේද කියන එක. මේක බෝලින් පිච් එකක්ද, බැටින් පිච් එකක්ද, කොහොමද පිච් එකේ හැටි, කොහොමද ස්ට්‍රක්චර් එක? ඒ වගේ අද අපි බලමු මේ වීඩියෝ එක කරා තේරුම් ගන්න IELTS speaking test එකේ කොහොමද ස්ට්‍රක්චර් එක කියලා. එතකොට අද මේ වීඩියෝ එක හරහා මම මේ ස්ට්‍රක්චර් ගැන කතා කරද්දී ඕගොල්ලන්ට මේ මෑතක එක්සෑම් එකට ගිය මගේ ස්ටුඩන්ට්ස්ලා දීපු ෆීඩ්බැක් එක කම්බයින් කරමින් ඕගොල්ලන් මේ පිළිබඳව සමස්ත පින්තූරය ලබා දෙන්න තමයි මේ වීඩියෝ එක කරා උත්සාහ කරන්නේ. right, අපි බලමු. අපි යමු IELTS speaking test එක කොයි වගේද කියලා බලන්න. right, IELTS speaking test එක ගත්තොත් මේ IELTS speaking test එක ඇත්තටම මේ ටෙස්ට් එක ටිකක් අමුතු ටෙස්ට් එකක්. මොකද මම අමුතු ටෙස්ට් එකක් කියලා කියන්නේ මේ IELTS speaking test එකේදී ඕගොල්ලන්ට සිදු වෙනවා මොකක් කරන්නද? බට සිදු වෙනවා විනාඩි 15ක් විනාඩි 18ක් තරම් අඩු කාලයක් තුල ඔයාලගේ උපරිම performance පෙන්වන්න. මේක හරියට T20 ක්‍රිකට් මැච් එකක් වගේ. ඉතාමත් කෙටි කාලයක් තුල ඕගොල්ලෝ ඕගොල්ලන්ගේ maximum performance පෙන්වන්න. right, ඒක කොහොමද කරන්නේ? අපි බලමු මේ structure එක හරහා අපි කොහොමද මේකට සූදානම් වෙලා මේ ඉලක්කෙ ළඟා වෙන්නේ කියලා. හරි. IELTS speaking test එක ගත්තොත් ඇත්තටම ඔයාලා මේ ටෙස්ට් එකේ ප්‍රධාන කොටස් තුනකට මුහුණ දෙනවා. මොකක්ද මේ ප්‍රධාන කොටස් තුන? ඕගොල්ලෝ ස්පීකින් ටෙස්ට් එකට ටෙස්ටිං සෙන්ටර් එකට යනවා. ඕගොල්ලන්ට එනවා කෝල් එක, now your chance කියලා. ඕගොල්ලෝ යනවා රූම් එක ගාවට. good morning sir, good morning madam කියගෙන ඇතුළට ගියා. වාඩි වුණා. now you are getting ready for the IELTS speaking test. so your examiner switch on audio, video, everything switch on කරයි. right, now you are ready for the exam. You are very confident. right, මොකද්ද වෙන්නේ? පළවෙනි කොටස IELTS speaking test එකේ part 1 එක දැන් start කරනවා. IELTS speaking test එකේ part 1 එක දැන් start කරනවා. මොකක්ද IELTS speaking test එකේ part 1 එක? හොඳට තේරුම් ගන්න. මම මේක හඳුන්වා දෙනවා short run එකක් කියලා. මම මේක හඳුන්වා දෙනවා මොකක් කියලාද? short run. short run කියන්නේ ඇයි? මේ IELTS speaking test part 1 එකේදී ඕගොල්ලන්ගෙන් අහන ප්‍රශ්න වලට ඕගොල්ලෝ ලබා දී යුත්තේ කෙටි පිළිතුරු. ගොඩාක් දිග හැලී කියන්න යන්න එපා. ඉතාමත්ම කෙටියෙන් ඕගොල්ලන්ගේ උත්තරේ ලබා දී යුතුයි. එයින් අදහස් කරන්නේ ඕගොල්ලෝ ලබා දෙන උත්තරය එක වාක්‍යයකට සීමා කරන්න ඕන කියලා. හොඳට තේරුම් ගන්න. ඕගොල්ලන්ගේ උත්තරය වාක්‍ය දෙකක් තුනකින් සීමා වෙන ඉතාමත් පරිපූර්ණ උත්තරයක් බවට පත් විය යුතුයි IELTS speaking part 1 එකේ. හොඳට තේරුම් ගන්න. IELTS speaking part 1 එකේදී තමයි examiner ඔයාලත් එක්ක first rapport එක build up කරගන්නේ. first relationship එක build up කරගන්නේ. අන්න එතෙන්දී examiner අහන common ප්‍රශ්නයක් තමයි tell about yourself tell about yourself, your family and your hometown. ගොඩක් වෙලාවට examinersලා මේ සම්බන්ධව කතා කරනවා. ඔයාලා අහනවා tell me about yourself, your family and your hometown. then you have to tell very briefly.
Don't tell long details. You tell your name, tell very briefly. So I am Kumar, I am 17 years old. Currently I am working as a program manager for M Lanka Service Center. So my hometown is Matugama. It's located around 70 kilometers south to Colombo in Kaltara district. It's basically agriculture area with some plantation as well as some industries. If I tell a little bit about my family, likewise, tell very briefly, but giving a total picture. Tell very briefly about your hometown, tell about you, tell about your family very briefly, but that brief answer should bring certain level of a good understanding to the examiner how your hometown is, how your family is, so how yourself is. So that's what that examiner expects. So here, this is the most common question in IELTS exam during last 5 years. So to develop a first rapport with you, by IELTS examiner. So what you have to do? මොකද ඔයගොල්ලෝ කරන්න ඕන? ඕගොල්ලෝ මෙන්න මේකට ඉතාමත්ම හොඳින් සූදානම් වෙන්න ඕන. මේකෙදි ඉතාමත්ම වැදගත් ඕගොල්ලෝ පුළුවන් තරම් හොඳට මේ උත්තරේට රෙඩි වෙන්න ඕන. මේ ප්‍රශ්නෙට උත්තරේ සූදානම් කරගන්න ඕන. ඉතාමත් නිවැරදි ක්‍රමයට ඉතාමත්ම කෙටියෙන් but කටපාඩම් කරන්න එපා. කටපාඩම් කරන්න එපා. කටපාඩම් කරලා කිව්වොත් examiners ලා they have more than 30-40 years experience. They can understand you have learned by heart and answer. ඔයගොල්ලෝ කටපාඩම් කරලා කියනවා කියලා යාට තේරෙනවා. ඒ නිසා කවදාවත් කටපාඩම් කරන්න එපා. Understand the question, answer very confidently with very clearly showing the total picture. ඔයන් village එක ගැන, පවුල ගැන පැහැදිලි පින්තූරයේ මැවෙන විදිහට ඉතාමත් කෙටි උත්තරයක් දෙන්න. right. ගොඩක් වෙලාවට මෙන්න මේ ප්‍රශ්නේ අහුවට පස්සේ එක්සැමිනර් අපිව අරන් යනවා ඒරියා පහකට ප්‍රධාන ෆ්‍රේම්ස් පහක් යටතේ කැමැති ෆ්‍රේම් එකකින් එයා අපිත් එක්ක ඩිස්කෂන් එකක් ආරම්භ කරනවා. මේක තමයි සාමාන්‍යයෙන් IELTS exam එකේ පොදු වෙන දේ. right. අපි බලමු මොනවද මේ එක්සැමිනර් අපිව කතාවට අරන් යන 5 frames කියලා. අපි බලමු එක්සැමිනර් මොනවද අපිව කතාවට අරන් යන 5 frames කියලා IELTS speaking part 1 එකක් තමයි එක්සැමිනර් කතා කරන්න හිතනවා ඔයත් එක්ක ඔයාගේ childhood එක ගැන. මේක එක frame එකක්. කතා කරන එක frame එකක්. මෙන්න තව frame එකක්. එයා කතා කරන්න උත්සාහ කරනවා ඔයාගේ work නැත්නම් your professional life ගැන. work නැත්නම් your professional life. සමහර වෙලාවට එක්සැමිනර් කතා කරන්න උත්සාහ කරනවා ඔයාගේ study නැත්නම් academic life. සමහර වෙලාවට කතා කරන්න උත්සාහ කරනවා shopping ගැන. shopping කරන එක ගැන කතා කරන්න උත්සාහ. or maybe sometimes going outing කියන මාතෘකාව යටතේ එයා කතා කරන්න උත්සාහ කරනවා. දැන් ඔයගොල්ලන්ට පැහැදිලි වෙනවා මේ එක්සැමිනර් IELTS exam එකේ part 1 එකේදී මෙන්න මෙතන yourself, your family, your hometown කියන ප්‍රශ්නය හරහා ඔයගොල්ලොත් එක රැපෝ එකක් build up කරගෙන එතනින් පස්සේ එයා හිමීට බහිනවා මේ මාතෘකාවට එක්ක. සමහර විට එක මාතෘකාවක් ගැන කතා කරන්න පුළුවන්. සමහර විට දෙකක් ගැන කෙටියෙන් කතා කරන්න පුළුවන්. as an example මොන වගේ ප්‍රශ්න ආයිද එක්සැමිනර් මේ වගේ මාතෘකාවක් යටතේ කියලා ඔයගොල්ලෝ දැනගන්න ඕන. right. අපි බලමු we'll take example shopping. යා අහන්න පුළුවන් ප්‍රශ්න මොනවද? යා අහනවා ඔයාලට ටිකක් පොඩ්ඩක් හිතලා උත්තර දෙන්න ඕන ප්‍රශ්න කිහිපයක්. උදාහරණයක් ගත්තොත් යා අහනවා how frequently do you shopping? Then you have to make your answer. ඔයගොල්ලෝ උත්තරේ දෙනවා. First, to whom you are making shopping? Yes, normally I am shopping with my wife or my boyfriend or whatever you answer. So then, or maybe with your parents, yeah. Then he asks that some critical questions maybe. So what kind of things you would like to shop in with your parents? What kind of things you would like to shop in with your boyfriend? This question. Then you have to think and answer. So maybe sometimes he may ask that what kind of challenges you face when you shopping with your wife in New Year season. You have to think carefully and answer. Very good answer. So
So what kind of questions you face, what kind of problems you face? මොනවගේ ප්‍රශ්න වලද මුහුණ දෙන්නේ wife එක shopping කරන්න ගියාම? මම දන්නේ මම අමුතුවෙන් කියන්න ඕනේ නැහැ. ඔයගොල්ලෝම දන්නවා ඇති wife ලත් එක shopping කරන්න ගියාම මොන වගේ ප්‍රශ්නකට ඔයගොල්ලෝ මුහුණ දෙන්නේ කියලා. You have to tell that. Then he may ask next question, so how did you tackle that issue in the past? Wife එක shopping කරද්දී ඔයා මුහුණ දෙන ඒ මහා ලොකු ගැටලුවට ඔයා කොහොමද මුහුණ දෙන්නේ? Maybe his last question that when you are shopping with your wife, now you told that wife needs more time for shopping, but you need less time. So how you spend that time and how that your shopping malls in your area provide facilities to tackle this issue. මොන වගේ පාසුකන්ද ඔබ ප්‍රදේශයේ මේ shopping malls owners ලා දීලා තින්නේ මෙන්න මේ ප්‍රශ්නය විසඳන්න. Then you have to talk about that. That's the thing. So this kind of questions he may ask under part. So in addition to that, sometimes in recent exams we see sometimes that in the first section IELTS exam එකේදී මේ examiners ලා අහනවා සමහර වෙලාවට මොනවද නිකන් පොඩි abnormal topics නැත්නම් අපිට කියන්න පුළුවන් crazy topics කියලා. Crazy topics මොකක් හරි අමුතු topic එකක් අල්ලගෙන ඔන්න ඕක ගැන පොඩ්ඩක් කතා කරන්න පටන් ගන්න ඕගොල්ලොත් එක්ක. As an example, shall we talk about fans? Shall we talk about tables? So, again, maybe. So, what are the different kind of materials that manufacturers use to design tables? So, do you think wooden tables are more better than iron tables? So now in the world we can see the current trend is plastic tables. Is it good for the environment? Likewise, he may have some questions. Getting some kind of such a crazy topics that sometimes difficult to think. Maybe talk about tables, fans, shall we talk about stars, shall we talk about rainbow, likewise that different some crazy or abnormal. So අස්වාභාවික අමුතු topic එක අරගෙන examiner උත්සාහ කරනවා ඒ පිළිබඳව ඔයගොල්ලන්ව කතාවට ගන්න. That's also one area you will face in IELTS part 1. So please understand මේ IELTS part 1 එක normally සාමාන්‍යයෙන් 5 to 6 minutes ඇතුළතදී ඉවර වෙනවා. 5 to 6 minutes ඇතුළතදී මේ IELTS part 1 එක අවසන් වෙනවා. Right. Then IELTS part 1 එක ඉවරයි. IELTS part 1 එක අවසන් වීමත් සමග අපව examiner අරගෙන යනවා IELTS part 2 එකට. Then part 1 එකේ විනාඩි 6ක් විතර ගන්නටම ඉවරයි. Now we are moving to the IELTS speaking part 2. අපෝ part 2 එකට අරගෙන යනවා. මේ part 2 එක මම කලින් කිව්වා IELTS part 1 short run. මේ IELTS part 2 එක මම හඳුන ගන්නවා long run කියලා. මේක අපි හඳුන ගන්නවා long run. ඇයි මේක long run කියන්නේ? IELTS part 2 එකේදී ඕගොල්ලන්ට ලැබෙනවා topic එකක්. ඔයගොල්ලන් ලැබෙන topic එකක්. මේ topic එක card එකක print කරලා ඔයාලට ලැබෙනවා topic එකක්. මේ topic එක මෙතන ලියලා තියෙනවා. මේ topic එක යටතේ පොඩි bullet points 3ක් හෝ 4ක් ඕගොල්ලන්ට දකින්න. topic එක plus few bullet points. Now මොකද්ද බලාපොරොත්තු වෙන්නේ? දැන් මොකද්ද මේ බලාපොරොත්තු වෙන්නේ? So examiner give you a topic and give you an empty paper also and give you a 1 minute of time to prepare for a speech under this topic. You will get a 1 minute of time for your preparation to talk about this topic. ඔයාට විනාඩියක් දෙනවා මේ topic එක ගැන කතාවට prepare වෙන්න. එතකොට ඕගොල්ලෝ දඩබඩ ගාලා කොලේ ලියනට වැඩිය හොඳයි මේක හිතේ කතාව හදාගන්න එක. නමුත් කොලේ Tamanට අවශ්‍ය කරන මූලික points ලියාගත්තට ගැටලුවක් නැහැ. නමුත් මූලික points මෙතනක් තියෙනවා. දැන් මොකක්ද වෙන්නේ? After end of first minute examiner tell you to start your speech, but your speech ඔයාගේ කතාවේදී ඔයාට තියෙනවා විනාඩි දෙකක්. විනාඩි දෙක ඇතුළත ඔයා දැන් කතාව ස්ටාර්ට් කරා විනාඩියක් ප්‍රිපෙයාර් වුණා කතාව ස්ටාර්ට් කරා you can't stop your speech till examiner tell you to stop. You don't have any right to stop. You have to continue your speech following this bullet points. Following these bullet points.
ඒතර ඕගොල්ලන්ගේ තියෙන වැඩේ මොකද්ද? එක්සැමිනර් කිව්ව වෙලාවෙ ඉඳන් කතාව පවත්වාගෙන යන්න ඕන. හරි ෆ්ලෝ එකට නිවැරදිව මෙන්න මේ බුලට් පොයින්ට්ස් කවර් වෙන්නත් ඕන. ඒ නිවැරදි කතාවක් යනවා සියලුම මම කලින් එකෙන් කතා කරපු ගුණාංග එක්ක. gesture, eye contacts, relaxation, facial expressions, මොනවාද voice fluctuations, everything should incorporate and you have to speak. If you are speaking very well, sometimes examiners stop within 1 minute of time. Examiner කියන විනාඩියක තුල you stop. So you are lucky. Finish. Sometimes, most of the cases, විනාඩියකමාරක් විතර ගියාම examiner කියන නතර කරන්න. එහෙම කියන ගමන් ඔයගොල්ලෝ යන්න ඕන. ඔයගොල්ලන්ට අයිතියක් නැහැ නතර කරන්න. ඔයගොල්ලෝ නතර වෙන්න යනවා වගේ දැක්කොත් සමහර හොඳ examinersලා පොඩි signal එකකුත් දෙනවා අතින් don't stop කියලා. Right? එතන මේ විදිහට ඔයගොල්ලෝ තමන්ගේ කතාව ඉදිරියට කරගෙන යන්න ඕන. examiner stop කරන්න කියාම ඔයගොල්ලෝ stop කරන්න. හැබැයි examinerට කිසිම අයිතියක් නැහැ විනාඩි දෙකකින් එහාට ගෙනියන්න. So maximum ceiling for 2 minutes, but examiner have a right to finish any time. But you don't have any right to finish. You have to finish after examiner tell you to stop. Clear? Right. ඒ විදිහට ඔයගොල්ලෝ කතාව කරනවා. මේ කතාව අපි මේකට කියනවා මේකට අපි කියනවා cue card. මේක cue card කියලා. මේක instant speech එකක් වගේ ශනික කතාවක් වගේ. මේක ඉතාමත්ම වැදගත්. මෙන්න මේ section එක තමයි ගොඩක් students ලා හිර වෙන්නේ, ඒගොල්ලෝ stuck වෙන්නේ. මේකට අපි හොඳට prepare වෙන්න ඕන. මේකට prepare නොවුනොත් අපිට ලැබෙන ප්‍රතිඵලයට ඉතාමත්ම දරුණු ලෙස බලපානවා. මොකද මගේ අත්දැකීම මම කියනවා මෙන්න මේ cue card එක හොඳට perform කරොත් ඒ ස්ටුඩන්ට් අනිවාර්යෙන් band score 6 එක 6 වලින් above ගන්නවම තමයි. මේක ගොඩක් weak වුණොත් ලොකු chance එකක් තියෙනවා එයා score එක පහළට වැටෙන්න. 6න් පහළට වැටෙන chance එකක් තියෙනවා. ඒත් මෙතනදී අපි කොහොමද prepare වෙන්නේ? So මේ IELTS part 2 වලට අදාළව අපිට model papers වලින් සහ past students ලා ලබා දීපු information වලින් ලොකු list එකක් මම මගේ students අතර share කරනවා. ඒතර අන්නේ list එකේ හැම topic එකකටම ඕගොල්ලන්ට clear cut direction එකක් තියෙනවා. What clear cut direction means? As an example, ඕගොල්ලන් මෙතන එනවා topic එක. The best place you visited. ටක් ගාලා ඔළුවේ තියෙන්න ඕන ඒ topic එක ආපු ගමන්ම right මම මොකක් ගැනද කතා කරන්නේ? එතන ගිහලා එක්සෑම් එකේදී හිතන්න බෑ මම අනුරාධපුරේ ගිය ගැන කතා කරනවද මම බැංකොක් ගිය ගැන කතා කරනවද මම සීගිරිය ගිය ගැන කතා කරනවද no you should take this decision well in advance. ඒ කියන්නේ හැම topic එකකටම ඉතාමත් clear direction එකක් ඕලන් තියෙනවා. උදාහරණයක් විදියට the beautiful place I visited සීගිරිය. The most interesting game for you cricket. The most interesting country you build up your house Australia. The most respectable person in your life, my father. The politician you really impressed, Gotabaya Rajapaksa. So likewise, you should have very clear-cut direction for all the topics for the success of this cue card section. So this section actually takes only 2 to 3 minutes. Only 2 to 3 minutes. Very short, but very important. That is we call long run. ඇයි අපි long run කියන්නේ මේක එක දිගට කතා කරන්න ඕන නිසා. right. මෙතනින් පස්සේ මොකද වෙන්නේ? මේ IELTS part 2 එක මෙතනින් ඉවරයි. ඊට පස්සේ අපි යනවා IELTS speaking part 3 එකට. මේ part 3 එක අපි හඳුනගන්නේ medium run කියලා. medium run. ඒ medium run කියන්නේ මේකෙදී අර පළවෙනි කොටසේ short run එක තරම් කෙටි උත්තර දෙන්නත් බෑ. දෙවෙනි කොටසේ long run එක වගේ විනාඩියක් දෙකක් දිගට කතා කරන්නත් බෑ. But we should use some kind of medium answers. It means that your answer may consist maybe 4 to 5 sentences. 4 to 5 sentences. But it should not be 1 to 2 sentences. Maybe 3 to 4, maybe 4 to 5 sentences for your should have to your answer. So medium. What is happening here? මෙතනදී මොකද්ද වෙන්නේ? examiner ඔයාට කලින් part 2 එකේ cue card එකට දීපු topic එක මත පදනම් වෙලා examiner මෙතනදී අහනවා ඔයාගෙන් question 3ක් 4ක්, sometimes 5 questions. Those questions හොඳට තේරුම් ගන්න අපි කියනවා intellectual questions, නැත්නම් digging questions, නැත්නම් excavating questions. මේකෙන් හාරන ප්‍රශ්න අහන්නේ, intellectual questions අහන්නේ. So you have to think and give your philosophical answer.
ඔයගොල්ලෝ හිතලා ඔයගොල්ලන්ගේ නිර්මාණාත්මක creative innovative philosophical good answer එකක් දෙන්න ඕන. As an example, හිතන්න ඔයාලා part 2 එකට හම්බුන question එක the best place you visited. Now you talk about Sigiriya as an example. Then third section, examiner asks some questions based on that topic. Based on that topic. So what kind of question? So examiner may ask, when you are organizing a trip, so what are the key factors you consider? Then you answer maybe what are the key factors? Then you have to think about the best place, the nature of the place, how to get the transport, how to ensure safety. So maybe you have to uttara denna ona. Then he's asking, when you are going outing for a trip, what is your preference, to go with your parents or go with your same age colleague? Then you have to think and answer. Then he may ask that when you are going a trip with your male colleagues as well as female colleagues, what kind of special protection approaches you adopted for the females? වගේ trip එකේ යහළුවා අතර ගර්ල්ස්ලත් ඉන්නවා නම් ඔයා කොහොමද ඒගොල්ලන් ආරක්ෂාව තහවුරු කරන්න මොන වගේ උපක්‍රමද ඔයගොල්ලෝ ගමනය කරන්නේ? So that kind of some thinking model questions examiner මේ section එකේ අහනවා උඩ කතා කරපු topic එකට අදාළව. topic එකේ වපසරිය topic එකේ scope එක ඇතුලේ ඉඳන් අහනවා questions හිතලා උත්තර දෙන්න ඕන. That's why I'm telling you always that IELTS speaking test is not just English test. It's check your thinking, articulation, creativity, those kind of qualities they check through this exam. That's why I'm telling always for my students. So okay. So part 3 එකේ මොකද්ද වෙන්නේ? එහෙනම් ඔය questions ටික අහනවා. මේක උපරිම විනාඩි 5ක් 6ක් පමණ කාලයක් තමයි මේ exam එක. So after this section finish, your exam finish. Then examiner tell, your exam is over. I wish you all the best for your IELTS dream. Thank you. Finish. ඔච්චර තමයි IELTS speaking test එකේ තියෙන්නේ. Now, well, very clear, IELTS speaking test එකේ part 1 short run, part 2 long run, part 3 medium run. එතන අපි මෙන්න මේ තුන හරියට මේ කාලය තුලදී කරොත් අපි IELTS exam එකේ speaking test එක සාර්ථක කරගන්න පුළුවන්. right. එහෙනම් මේ වීඩියෝ එක අපි මෙතනින් අවසන් වෙනවා. මම ඔයගලන්ට ආරාධනා කරනවා මේ IELTS speaking test එකේ පළවෙනි වීඩියෝ එක මේ exam එක පිළිබඳව සමස්ත පින්තූරය IELTS speaking ගැන මම සඳහන් කරලා තිනවා. මේක හරහා මම උත්සාහ කරා IELTS speaking test එකේ structure එක පිළිබඳව ඔයගලන්ට අවබෝධයක් ලබා දෙන්න. එහෙනම් බොහොම ස්තුතියි මේ අවස්ථාව ලබා ගැනීම ගැන බොහොම ස්තුතිවන්ත වෙනවා. Thank you for joining for this my video, and if you need more video, please join and please subscribe my YouTube channel Win IELTS. So ඔයාලා ගොඩක් වීඩියෝ බලන්න පුළුවන්. හොඳ අලුත්ම වීඩියෝ IELTS exam එක පිළිබඳව සිංහල භාෂාවෙන් ඉදිරියේදී ඉංග්‍රීසි භාෂාවෙන් මීටත් වඩා හොඳ videos අපගේ YouTube channel එක හරහා ඔයගන් දකින්න පුළුවන්. එහෙනම් thank you very much for listening this and looking at this video, and I hope you enjoyed my second video on IELTS speaking test. Thank you very much for joining. Thank you.